الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъер умматалъе рахӀматлъун цӀобаласан кьураб ккола. Инсанас мунагь гьабураб мехалъ, гьеб мунагь чуриялъе руго чанго сабабал. Ккараб мунагьалдаса тавба гьаби, гьединго мунагь ккараб мехалда мунагьалда хадуцун лъикӀаб гӀамал гьаби, وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Квеша гӀамал гьабураб мехалъ хадуб лъикӀаб гӀамал гьабуни гьелъие бацӀцӀуна. Гьединго ккола гӀилмуялъул мажлис. ГӀилмуялъул мажлисалъги нилъеца гьарурал мунагьал чурула. Гьединго нилъеца мунагь гьарурал мажлис гьаругони, цинги къваригӀел хабар бицарал мунагь гьабурал гьединал мажлис гьаругони, гьединал мажлис гьарурал мунагьалги гьеб гӀилмуялъул мажлисалъ чурула. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, пуланав цо лъабго чи вачӀанила аварагасул мажлисалде. Цояв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мажлисалъул гӀахьаллъиги гьабун, гъоб хӀакъалде гьоркьове лъугьанила. КӀиабилев дагьав довегӀан чӀанила, лъабабилев доваса нахъе анила. Гьебмехалда аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дица нужеда бицинищ гьав лъабго чиясул хӀакъалъулъ? АсхӀабзабаца абунила бицейила. ТӀоцебесеб мажлисалдаги вачӀарав, хӀакъалда гьоркьовеги лъугьарав, гьев чи Аллагьасдеги вуссанила, Аллагьасдеги вуссанила рахӀматалдалъун. КӀиабилев дагьав довегӀан чӀарав, жанив лъугьине нечарав, Аллагьу ТагӀалас гьесиеги жинда рекъараб ажру кири кьунила. Лъабабилев абунани, дун мажлисал гӀахьаллъиги гьабичӀого нахъе арав, гьев мажлисалдасаги вуссанила, Аллагьги гьесдаса вуссанила. Ай, Аллагьас гьесие щвезе букӀараб ажру кири кьечӀила, нахъе босанила, гьелдаса махӀрумлъанила гьев. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, нилъер кидаго росдал гӀадат буго, гӀадат букӀуна шаргӀалдаса бахъарабги, гӀадат букӀуна шаргӀалда беццарабги. Нилъеца шаргӀалдаса бахъараб гӀадат, алхӀамдулиллагь, росулъ кисги бохозе гьабуна. Беццараб гӀадат щибха кколеб? Нилъеца гьарулел гӀилмияб мажлисал, хасго мавлид моцӀалъ. Мавлид моцӀалъ нилъеца жиб-жиб машгьидабазда тӀобитӀула гӀилмияб мажлис, мавлид аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицунеб. Жиб-жиб машгьидалда тӀобитӀана, алхӀамдулиллагь, Аллагьас къабулги гьабеги, руго нилъер гьенир мажлисалда гӀахьаллъулел гӀолохъаби. Киб мажлис бугониги, киб мавлид бугониги, щиб машгьидалда бугониги, кинабго мажлисалда гӀахьаллъулел гӀолохъаби, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, нилъер гьоркьор руго. Гьединал гӀадамал камун Аллагьас нилъ хутӀугеги. Амма руго нилъер росулъ кӀудиялъиха бугеб. Гьанже руго гъодинал мажлисалда гӀахьаллъуларел гӀадамалги руго. Гьанже гъодинал диналъул вацал нилъеца рачине ккола цадахъ. Щай гъозиеги доб баракат щвезе, дозиеги доб рахӀмат щвезе, дозиеги доб гӀилму щвезе. Мажлисабада гӀилмулъиха бицунеб. Доб гӀилму досие щвезе кканани, я дов мадрасабаде ине ккела, мадрасабадеги уни гьечӀунани, гӀалимчиясухъа цӀализеги уни гьечӀунани, гъодинал мажлисабадеги гӀахьаллъизе ккеларищ, гъубасанагӀаги жинца гӀилму босе ккеларищ? ГӀилму босичӀунани, гъосухъ щиб букӀунеб? Жагьлу букӀуна. Бищун инсан гӀодовегӀанлъулеб жо буго къиямасеб къоялъги жагьлу, жинда жо лъагутӀи. Гьелъ Лукъманул ХӀакимица жиндирго васасе гьабураб васияталдасан ккола: «Я бунайя, ле дир вас, жалисил гӀуламаа, гӀалимзабиго мун гӀодов чӀа, гьевгун цадахъ мун вукӀа. ТӀадегӀанав Аллагьас юхӀйил къулуба, ракӀал чӀаго гьарула. Бинурил хӀикмати, Аллагьасул нуралалъун чӀаго гьарула ракӀал, кама юхӀйил арда бавабилус самаи, зодисан чвахун бараб цӀадалъ ракь кин чӀаго гьабула». БукӀуна дуниял ракъдалъун, засух букӀуна. Нилъеца Аллагьасдаги гьарула, цӀад гьарула, магьдина цӀалула, дугӀаби гьарула, щибизе гъоб ракъдалъи тӀаса ине. ЦӀад бараб мехалъ дуниялда кинаб кьер берцинаб кьер бачӀуна. Гьединаб нур чвахулила инсанасул рекӀелъе, гьагъаб ракӀ чӀаго гьабулила гӀилмияб мажлисалда гӀахьаллъиялдалъун. Гьелъ, диналъул вацал, Щив чи вугониги гӀилмияб мажлисалде вачӀун, гӀилмуялда гӀахьаллъиги гьабун, гьеб гӀилмуялъул мажлисалдаса жинда щибниги пайда босе кӀвечӀого, память слабый вукӀа, гӀенеккана щибниги пайда босе кӀвечӀого. Пайда босе кӀвечӀоницин, гӀилмалъул мажлисалде вачӀинеги вачӀун, гьениб гӀахьаллъиги гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие кьолила анкьго карамат кьолила. ТӀоцебесеб, ينال فضل المتعلمين, мутагӀалимзабазул хиралъи даража гьев чиясе щолила. ГӀилмалъул мажлисалде вачӀун щиб гъос гьабулеб? ГӀилмуялъухъ гӀенеккула. Гьев вугоха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ирс, наследство, гӀилму тӀалаб гьабулев чи. ГӀилму тӀалаб гьабулев чиясда абула мутагӀалим. Гьев гӀилмалъул мажлисалде вачӀарав чи ккола мутагӀалим. МутагӀалимасе бугеб хиралъи даража Аллагьас гьесие кьолила. МутагӀалим, нилъеда лъала, кӀудияс къуддиса сирругьу абуна, алжаналъул агьлу бихьизе нужее бокьун батарани, нуж ралагьила мутагӀилзабазухъ. Гьединаб даража-макъам щола гьев гӀилмалъул мажлисалде вачӀарав чиясе. Щибниги васан пайда босе кӀвечӀоницин. КӀиабилеб, ما دام جالسا عنده كان محبوسا عن الذنوب والخطأ. Мажлисалда вугеб заманалъ жив мунагьадаса вацӀцӀадавлъунги вукӀуна, мунагь гьабулевлъунги вукӀунаро. Мажлисалдаги вачӀинчӀого рокъов вукӀаравани, щиб гъос гьабизе букӀараб? Телевизорухъ вагьилан, къваригӀинчӀеб хабар бицинан, гьеб гуро цогидаб гьабизе рес букӀана. Амма мажлисалда вачӀиналалъун щиб мунагь гъос гьабилеб? Мажлисалда гӀенеккун вукӀинаха. Мажлисалда вугеб заманалъ Аллагьу ТагӀалаяс мунагьадасаги вацӀцӀадавлъун, гъодаса цӀунаравлъун вукӀунилаго. Лъабабилеб, إذا خرج من منزله تنزل عليه رحمة. Рукъоса къватӀив вахъараб мехалъ гӀилмуялъул мажлисалде, Аллагьу ТагӀалаяс, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесда тӀаде чвахизарил рахӀматал. РахӀматалда жанив вукӀунила гьев. Ункъабилеб, мажлисалде вачӀинеги вачӀун, إذا جلس عنده تنزل عليه رحمة. Мажлисалде вачӀинеги вачӀун, мажлисалда гӀодов чӀараб мехалъ, гьеб мацги Аллагьасул жиндир рахӀматал чвахизарулел гьесде. Щай аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, малаикзаби рукӀунила гӀилмуялъул мажлис, зикруялъул мажлис цӀехон сордила. Гъода гӀилмуялъул, зикруялъул мажлис батараб мехалъ, гъоре гъоба гӀахьаллъиги гьабулел гъоз, тӀад цинги Аллагьасул рахӀматалги чвахизарулел гъоре. Гьеб даражаги щолев чиясе. Хадусеб щуабилеб, ما كان مستمعا تكتب له الحسنات. Гьав гӀенеккун вугегӀан заманалда, гӀилмуялъул мажлисалда гӀалимзабаца бицунеб вагӀзаялъухъ гӀенеккун вугегӀан заманалда Аллагьу ТагӀалаяс гьесие лъикӀлъаби хъвалел рукӀунила. Гьединго гьел малаикзабаз гьесие куркьбиги тӀамулила. ГӀилму тӀалаб гьабулев чиясе, мутагӀалимасе тӀамулаха малаикзабаз кваркьаби, кваркьаба тӀасан рукӀуна хьвадила. Гьав гӀилмуялъул мажлисалда вугев чи ккола мутагӀалим, гъовги мутагӀалим, гъовги вукӀуна малаикасул кваркьиялда тӀад. Малаикзабаз куркьби тӀамулел гьесие. Гъосаса разилъун. Гьединго анкьабилеб, كل قدم يرفعه أو يضعه يكون كفارة للذنوب. Гьагъас гӀилмуялъул мажлисалде инаго бахъараб гали, эхеде борхараб хӀетӀе, эхеде борхараб хӀетӀе. Гьаб эхеде борхараб хӀетӀе рикӀкӀун, Аллагьас гьесие цо кириги хъвалила, тӀаса мунагьги бацӀцӀунила, гьединго даражаги тӀадегӀан гьабулила. ويضعه, эхеде борхараб хӀетӀе гӀодор лъураб мехалда, гьебго Аллагьас мунагьги чурула, лъикӀлъиги хъвала, Аллагьас гьесие даражаги цӀикӀкӀинабула. Гьаб бугоха анкьго кири гъосие щолеб, гӀилмуялъул мажлисалде вачӀинеги вачӀун, щибниги жо гъобасан пайда босе кӀвечӀунани. Гьанчи мажлис вачӀинеги вачӀун, гӀенеккизеги гӀенеккун, пайдаги босараб мехалъ, кигӀан кӀудияб кири гьев чиясе букӀинареб. Гьединго гьикъулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما غنيمة مجالس الذكر؟» Зикруялъул мажлисалъул щолеб гъанимат, трофей щиб дила кколеб? Аварагас абу, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «غنيمة مجالس الذكر الجنة». Гьеб жо бугила алжан. Гьединго аварагас хӀадис: «إذا مررتم برياض الجنة», нуж алжаналъул ахикьа рагӀалдаса унеб мехалда, «فارتعوا», нужеца гьеб алжаналъул ахалдасан пайда босейила. قالوا, дол асхӀабзабаца абунила: «يا رسول الله، وما رياض الجنة؟» Щиб дила кколеб алжаналъул ах, щиб дила гьеб? Аварагас абуна: «Мажалисул гӀилми», гьеб буго гӀилмуялъул мажлис. ГӀилмуялъул мажлис гьениб жаниги лъугьун, нужеца гьеб гӀилмуялъул мажлисалдасан пайда босейила. Гьединго ГӀумар асхӀабасулги радияллагьу гӀангьу рагӀи буго: «Лам яхлукъ гӀала важгьил арди букъгӀатан акрама гӀалаллагьи мин мажалисил гӀуламаи». ТӀадегӀанав Аллагьас ракьалда тӀад бижинчӀила цониги кесек, ТӀадегӀанав Аллагьасе кӀодо гьабураб, хира гьабураб гӀилмуялъул мажлисалдаса. Бищун кӀудияб хирияб ракь Аллагьасе кколила, жинда жаниб мажлис тӀубитӀулеб гьагъаб бакӀ. Гьединго хӀукамаацаги абулеб буго: «Инна лиллагьи тагӀала жаннатун», ТӀадегӀанав Аллагьасе бугила алжан, фи дунья, дуниялалдаго. Аллагьас дуниялалда кьун бугила алжан. «Ман дахалагьа тӀаба гӀайшугьу», щив чи вугониги гьеб дуниялалъул алжаналъул жаниве жив лъугьун, гьесул тӀабигӀат, яшав, вукӀа-вахъин берцинлъилила. Къила: «Ва ма гьия», щиб дила гьеб? Къала: «Мажалису зикри», Аллагь рехсолеб мажлис. Гьелъ, диналъул вацал, гьеб ккола Аллагь рехсолеб мажлис, гӀилмуялъул мажлис. Гьабгощинаб даража-макъам нилъее тӀадегӀан щолеб, мутагӀалимасул цӀарги нилъее щолеб, нилъер мунагьалги чурулеб мажлис буго гьеб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицинеги бицунеб, гьесул тӀабигӀаталъул, гьесул яшавалъул, гьесул гӀумруялъул бицунеб жо ккола нилъеца жакъа тӀуритӀулел машгьидабазда мавлидалги мажлисалги. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги.